Mamitang lugra wong Mesir. Dados beté melingé. Eh, Lan, Lan, Lan. Nah, kéngkén mara ci, kéngkén mara aja. Ngoyong. Eh, parak né déwa né. Nggih, niki sampun parak né. Titiang ampun Gusti Patih. Petangé dolar. Awak kéto ci mapeta di. Ni. Ni. Muntung. Ni. Dolar. Sing kena ban sing ngingetin gelah, Lar. Nénten tu. Gelah Praratu di Widyapura, to pangabih linggih gelah I Paman Agung pang tawang cai. Pangabih dué? Beneh. Ngawag, ngawag cai mah. Ngoyong. Kanti wéh kamen. Sugra. Mirib cai cara marasa-rasa. Nggih, titiang nonin tangkil peteng tu. Oh, cai maan tangkil? Nggih. Sadurung titiang tangkil tu, mrikiné nak wénten pabesen nanang titiang. Oh, kéngkén pabesen nanang cainé? Dolar, Dolar Bagus. Nah, yén cai nuju luas kija ja, apa ja tepuk kéto nyén sambatang. Punika nah. Men apa lantas tepukan cai? Apa lantas tepukan cai? Niki itu. Tangkil tiang peteng. Kenal? Suung tau dan sira. Men ba suung? Akon tiang pules, ten tiang pules. Wénten raos ring gedongan. Ada raos dingeh cai? Inggih. Kéngkén isin raos? Niki itu. Éngal-éngal. Adéng-adéng. Grépé-grépé. Meli bé guling. Ngalih motor. Intip titiang. Mapan madaging bé guling tu. Benar. Pang polih titiang kita mana itu? Benar. Intip titiang, serang titiang itu magebles, sama dua gong lingsir nata telana.